Na tou tribute na matasere oqo e tauyavutaki vei na dua wale ga na soso yaqona dau caka tu ena veisiga Vakaraubuka. Veisiga Vakaraubuka, so keitou dau soso yaqona tu ga dua na vale mai Makoi. Tou le tolu ga na itokani keitou dau soso yaqona tu ga me yacova ni keitou veitalanoataka me keitou fomtaka dua na group ni matasere, me dua na tou biuta na group ni matasere, mani keitou tekivu, mani rau gole tale mai rau le vica, keitou me tomana vakatokai na sasaga ko e keitou na vakataka me keitou na fomtaka dua na matasere. Ya sara ga na vanua tauyavu kina na matasere, na Tauvu Tribute. Keitou lewe ono tiko, keitou na lewe lima, lewe lima na matasere. Neitou iliuliu ga o Samu Basidiro, turaga ni Vanua Levu. Dua o Elia Cagilaba, turaga tale ga ni Vanua Levu. Kei Pita Kavetani, turaga tale ga ni Vanua Levu. Keirau ga na rua, keirau na nodratou Tauvu, mai dua o Alifoso Waqa mai Ra, vata kei au mai Nasau, Koro, Jose Yamasaki. Ia na me baleta ga na matasere na Tauvu Tribute. Keitou se tekivu mai na 2005. 2005 sa tekivu. Kena na dredre ga, au vakabauta ni na dredre ga keitou sotava, koya ga na kena sagai ga me keitou biuta vata dua na sere. Keitou vulica me tamata me veisotari me biu mai na domo. Ia vaya ni keitou dau gunu yaqona vata tu ga, e se sini tu vei keitou na taledi ni lasere. Na ka sara ga e keitou via cakava tu na gauna ya. Mani keitou, e tara dua na gauna na neitou saga tiko me rawa ni dua kina na matasere. Keitou rawa ni biuta kina dua na matasere, baleta na domo, na rogo ni sere. E beka ga na dredre keitou sotava vata kei na kena vakasaqarai tale ga na neitou yani qiriqiri. Keitou tekivu ya dua tu ga na kena qita, dua tu ga na kena ukulele. E ko na ukulele a yali tu ga e vica na kena wa, dua na qita ya sa lima tu ga na kena wa. Ia na vuna ya beka ga na dredre ko keitou sotava na kena tauyavutaki na matasere qo na Tauvu. Ya ga na dredre keitou sotava. Mai na gauna ya me yaco mai qo sa mai vakavotukana sara ni. Masiga keitou sa lako yani kina na veisureti me baleta na project dou sa via cakava na Viti FM. Na ka na kena marautaki vei keitou baleta ni na project qo kevaka da vakasamataka, qo dua na project e da dau sarava tu beka ga na iyaloyalo. Sarava tu ga vei na iyaloyalo na vei ira mai vanua tani. Ni vanua tani na kena ra dau cakava so na concert. Au vakabauta ko na idea ni gauna ko dau cakava kina na noda na Viti FM. Gauna e keimami sureti kina na ta keitou doka na keitou talitaka. Baleta ni keitou mai tiki tale ga ni vakanananu, dau vakanananu tiko na qori na Viti FM, na ko na project levu dau sa vakacaka. Doka na neitou marau. Ka keitou vakavinavinaka ni rawa ni keitou bau digitaki me keitou mai lewe tale ga ni project. Na sere qo na Vakarauwai e levu na kena veitalanoataki. Levu na kena veitalanoataki ena mona levulevu. Kina na retio. Na sere qo na Varanise e vola ga o koya na turaga ni Vanua Levu na neitou iliuliu ni matasere, Samu Macdonald. Qo na kena sere ga dua na cauravou ni Rewa. E tiko sara mai Varanise, ko na yalewa. Na yalewa e tiko mai Niusiladi. Qo na kedrau sere sara ga, na kena sere ga o tagane. Na kena sere e vola tiko o tagane, vaka me na kena sere ni tagane. E vola tiko vei yalewa. Na sere na Varanise. A tiko na ituvatuva ni matasere keitou sa tekivu tuvana tiko mai so na ituvatuva. Ena sega wale ga ni na cava ena Varanise. Me baleta na matasere, sega wale ga ni cava ena Varanise. E toso tiko na ilawalawa qo. Ena dua tale beka na neitou hit ka vou na Vuru, Vuru lako tale tiko ga mai qo ena katolu ni katukatuni. Levu tiko na ituvatuva ni matasere. Keitou sa tekivu toso toka mai, toso vata tiko na gauna, e cava soti na ka keitou na sotava. Na veika keitou sa na. Sega, qo sa karua ni katokatoni. Matai ni katokatoni, na dua na katokatoni dau tini, so na gauna 16 na sere. Dua na matai ni katokatoni 16 na sere, na karua ni katokatoni e 10 na sere. E tiko tale so na tale na sere. Me na katolu ni katokatoni sa tevu volai. E vaka me volume 3, e? Ia, volume 3. Ke bale ni via raica va, da va raica, ke bale na sa via oti qo, e 24 na sere keitou sa vola oti. Me kaburaki tiko ena vakaleseni.